Who that? Abeg, come inside. Sir. Yo, King Saga. Yo, King Saga. Sir, Mamenda, Mamenda, hey, Charlie. Hey, Charlie. You then your ring. Hey, this one man there. What dey happen? Hey, Charlie. Charlie. Some normal level be o, Charlie. Which normal level? Eh, you then level. Charlie, Charlie. How be hustling now? Charlie, cool o, Charlie. Charlie. And there's some small wahala inside o. You there every day, wahala dey follow you. Every blessed day, wahala dey follow you. Okay. Oya, what be your problem now? Tell me. Charlie, I dey yarn like 5,000 cedis. Dem sack my boy. Hey! You dey yarn 5,000 Ghana cedis? Yeah. Only your boy? Charlie, school fees o. Dem dey go rep exams too. I dey beg. If you fit give me, I go carry give you. You sure? I swear, I go carry give you. You sure say you go carry give me? Charlie, I dey expect some money be, Charlie, the money come now. I go cash out and come carry give you. I swear. I mean, you know me, you know say me, I no dey do that kind of things. You know say me, I go bear you. Ah, I dey beg, I dey beg. Sam! King Sam! Sam! I know how my man dey do am. I know how my man dey do am. No get wahala, no get problem. Ah, Charlie, hey, what's up? Charlie, you dey chill for here o. Hey, Sure. Charlie, hey. Oh, yo, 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 yo. Don't know. Don't know why it's going on. King Sam! Sam! Charlie, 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 Charlie. Well, as ya John boy. Nation. You forgot what you did the last time. I came to your house. You dey chop banku. Just say, sit sef, you no offer me. But Fifi, you forgot what you did the last time. You dey chop banku. I came to your house. Sit, sit. Ordinary sit. Water sef you no give me. Na me, my house you dey wan come enjoy. You dey craze. But Something dey worry your brain. You know say But you think say you get sense pass me. Mess up o. I get food, I mean, you dey share. Hey, na my here you dey come enjoy. But like Mumu. You see say you know, Guy, e no be here you go come enjoy. Na be my gbeke. You come to, you pour plenty. You no pour small like this. The before ni edufu pe. Massa, go and sit somewhere. My house you wan come enjoy. The craze. Ah, you forget the last time. I come your place, no. I said sit. Banku, ordinary banku you dey chop. No, na be my gbeke food. Your gbeke food. See, this life, eh? Learn to stretch, eh? Extend your hands to the poor. Oye pepecho, you be stingy too much. I see, I'm in my house, you wan come drink for. The craze. Oba so I should be say, Massa, I no call you. You for call me first. You forgot what you did. At least for call me first. Before you come knock my door sef. I call you say come here. I no call you. Saga, I no call you. I no call you say come here. The craze. You said that. Wa shen sama ba be. Abu edwan. The 4,000 sef, 5,000, whatever you dey call. I no get money wey I go take give you. Oh, my boy, I dey beg, Sam, I dey beg. My boy, oh, my, dem go go rep exams. Dem go sack am. Oh, Sam, I dey beg. Okay, Sam. If be my last hope o. If be my last, I dey. I no get. Sam, I dey beg. They say somebody wey get small, you then you go share. E get bigger, you then you go share equally. Guy, forget yourself. I no get nothing. Yeah, my house you wan come enjoy. I dey beg, I dey beg. See what you go carry stick sef. You wan take hit me. Sake of banku, ordinary banku wey I fit buy. Guy, I no get. Be your boy. I no get nothing. Be your boy. I no get. Dem dey rep exams, man. I dey beg. I swear, I go come bear you. I go bear you back. I swear. Banku sef, banku sef, you no give me. How much more go? 5,000 Ghana cedis. My guy, comot for here. Oya, leave my house. We craze.